كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ШолгӀа ризкъ. Ризкъа бахьанаш дехкаделла ду аьлла хета вайна. ХӀинца олу ца дичи со мацалла лийр ву, ла болх ца бичи суна яа хӀума хир яц. Вай болх хӀунда бо? И ризкъ хилийта ма ца бо вай, и ризкъ Дала Ша хир ду ма аьлла, Дала Ша лур ду ма аьлла, долуш ду ма аьлла. И болх хӀунда бо вай? Вайга бе аьлла дела бо. Вайга бахьанаш леладе аьлла дела, бахьанаш лело вай, эцу бахьанех вайн ризкъ хуьлуш дац. И ризкъ Делера ду. Иза юккъехь, и ца кхетамо вай дукха хӀума галдоккху. Иза бахьано хьуна ризкъ хуьлуьйтуш дац. Хьо базар а эцна, ахча а эцна аравала, ахь бахьана лело, иза бахьано хьуна ризкъ ца хуьлуьйту. И бахьана ахь лело, Дала хьайга и бахьана леладе аьлла дела. Ризкъ Дала ло хьуна, Дала хьуна яздина долу дела. Вай яа хӀума ю а Дала вайга яа боху дела. كلوا واشربوا ولا تسرفوا. Яа а яа, мала а мала, тӀех ма де. Вайга байа аьлча, ца юуш хьан ма дезара вай? Дезарий? كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Марха кхаба, хӀума ма яа боху ма ду. ХӀума яа аьлча ю вай, ма яа аьлча ца юу, марха кхобу вай. Хьажал, цкъа а и ризкъ эцу бахьанах доьзна дац. Таро йолчу цӀийна чохь кӀант доьзалхо кхуьу, даший датий Ӏайгаш маьӀаш яа юуш. Эцу беро къахьегна даьккхина ма дац, цо бахьана лелийна ма дац эцу беро. Цунна ризкъ ду, Дала делла ду цунна ризкъ. Эцу бахьано хилийтина дац эцу беран и ризкъ. Муса-пайхамар, Делан салам хилла, Хизар-пайхамар, уьш ша, Делан салам хилла царна. Хизар-пайхамар велхьа, авлияъ велхьа, Делан салам хилла царна. Цхьана юьрта кхаьччи, харц йолуш, цхьа пен, дувар олу вай, цхьа пен карийна царна цӀийна, харц болуш. Эцу юьрто хӀара хьашал ца дина, эца а эцна уьш. Делахь а Хизара и дувара, и пен, и керта нисйина цо. Харц йолуш йолу нисйина. ТӀаккха аьлла, эцу цӀийра мах баьккхина, хӀунда дина хьала, динехьара, вайн жима кхалла хӀума хир яра аьлла. Сиха ма хилла Муса-пайхамар, Делан салам, сиха хилла. Цо кхунна тӀаьхьа дӀакъастачу хенахь, уьш вовшийн къастачу хенахь, цо и билгалдаьккхина. Дала эцу кӀеллахь дӀадиллина хазна яра цуьнан аьлла. Ахча дара эцу кӀеллахь Дала царна дитина. Уьш баккхий хиллалц Дала и царна Ӏалашдеш дара. Церан да дика стаг вара, Дала и хазна, дӀаделлина долу и ахча, и даьхни царна Ӏалашдеш дара, Дала шега и пен нисбе элира. Церан ризкъ шен хенахь тӀекхачийта. Уьш ша баккхий хилла, цуьнан дола дара. Хамах кхаьччина царна дӀадала дӀакхачийтара. И бохург ду, эцу бераш къахьоьгуш ма дац эцу тӀехь. Къахьегна а дац. Дала и Ӏалашдина царна, и Хизир-пайхамар га гайтина, и пен, и харцача, и гуш лелаш ду, и ма харцийта. Хьажал, и ризкъ хьан тӀедогӀуш ду. Болх вай Дала бе боху дела бо и болх. Эцу балхо вайна ризкъ луш дац. Ризкъ Делера ду. Болх вай тӀе болх бе. ГӀазот вай гӀазот де боху дела, доза ву. Ша дерг хӀума Делера дуй хаа деза.